Naša soseda Slovenija v svoji samostni poti v novo skupno bodočnost. Ne moramo mi zdaj, da enega začne, če on tam ima tako, to bo mogo eno. Mislim, da bo zdaj tako, ja bomo zdaj ljudi, prebrjavadaš, da jih bojo začeli trvati, ko bodo bilo. Ja. Ja. Zapni se zdaj, ne, zapni. Šulbut. Kakšna bolnica Svica, da vi čakajo rano? To je nešto prvo. Govori! Ljubljane pa zdaj skurac, to se vi naredili Ljubljane. Da se mi te kregamo. L'accord conclu la nuit dernière entre les autorités fédérales et slovènes apparaît comme plus solide que les précédents. L'armée fédérale a commencé à se retirer des postes frontières et à rentrer dans les casernes. C'est donc un signe évident d'apaisement et de retour au calme. Les discussions sur l'avenir de la Slovénie. Dovo za pijačo dal, ko
To bo dan, kot ga še ni bilo. Kdo bo na pogled prišel, umrla bo država. Kdo bo glavni govor imel, umrla bo država. 20-milijonski zbor bo pel, umrla je država. Hej, fant, to bo dan, kot ga še ni bilo. Kaj je tema, da kje? Gledaj, še kako znajmo strelo, oj. Tole še obaj nismo, te lišipe razbito, se stradali naše snajperi pa uni. Ej, klele. Ej, klele, malo posnemte na tev stran. Fajn razfukan. Zastavi bo še kar jugoslovanskega, Kaj orožje so te predale, Zero, vse so požreli. Zdaj gremo lahko Avstrijo, če ste za to, fanti. Da je orožje presnemo. Ne, sklepajte nazaj v Rikard, da se nam še kamion vozil. Jo, kamion naprej. Kamion, ne ga. Evo ga. Avto. Ne, kar bej, se mu zdaj milari se tako premikamo. Ne, gremo ven. Specialci so že v avtobusu. Zvezdna milica. Zvezdna policija. Pojď kjela zapela, da je on je zvezdna policija. Koliko avtobusov zraven za tebe. Peď sem, no. Pa to se nas postavi, da snimamo tole. Deki vojska noter, samo. A ja, ne snimam. To je malo potrebno. Neč je to, neč. Evo, zvezdno. Sam Srbim, je. Čas, prijatelj moj, čas. Segura se preparando.
Evo, mogočemo še. Ne? Ko dela? Daj nož. Ne bo mi oblaka. To je že v Avstriji dali. Kaj? To je že v Avstriji dali. Dal, ko umrla bo država, do takrat bo mašo bral, ko umrla bo država, kdo bo za sedmino zbral, ko umrla bo država. Te dva vojna tovariša, tele, nekaj skrb. Malo pokažemo. Bene tron storjevke zate, ker to je naše firme, ne? Malo, tudi se smerijo poznamo. Odle. Čekaj. To. Glasite li štarta, no? Rekao su da ukamo otpustavljamo. Pa ne ga se. Ja, da odzigneš pa gor porinješ, pa to puti odpred. Ja, ja. Da so mogli... Kak? Vznik transporterja, te udirajmo vrab, da vam volan, tako da javno.